Komisaun Anti-Korrupsaun konsidera deklarasaun husi polítiku na'in sira hanesan presaun. Antes ne'e, Prezidente Repúblika inklui sosiedade sivíl kestiona servisu ekipa konjunta Komisaun Anti-Korrupsaun nian iha prosesu buska no apreensaun iha terrenu. Nune'e Komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun hateten husi deklarasaun polítiku na'in sira nian, KAK konsidera ne'e hanesan presaun ba KAK nia servisu. Kalau presaun polítiku ne'e, baibain ne'e, ko'alia de'it média. Presaun polítiku ne'e, ha'u hanoin hanesan tinan kotuk, ita-nia na'i prezidente dehan be KAK ne'e ba KRM arbiru de'it, be halo buska apreensaun, ema seidauk sala, maibé naran kaer tiha ema sira-ne'e, KAK ne'e boot liu fali prezidente, boot liu fali primeiru-ministru, boot liu fali parlamentu. Ha'u hanoin, buat sira-ne'e ba ami konsidera hanesan statement ne'e mós hanesan presaun. Mas presaun ne'e la'ós atu hamate vontade ami-nia servisu. Presaun sira husi be ita-nia na'i-ulun sira ka polítiku na'in sira-ne'e, ne'e hanesan xikote ida mai ami para hamanas ami para ami bele servisu di'ak liután. Maibé presaun internu mai halo intervensaun ba prosesu ne'e la iha. Só statement para públiku. Ha'u hanoin presaun ne'e mós la'ós de'it husi ne'e. Ita-nia sosiedade sivíl sira mós halo presaun polítiku liu média. Oh, KAK ne'e tinan naruk halo servisu, mas seidauk lori ema ida ba komarka. Maibé KAK ne'e nia servisu la'ós ami ba prosesu ema ida, ami dehan, ohin ami prosesu si A, si B. Ami la'ós loroloron atu partilla informasaun kona-ba prosesu sira mak ami kaer. Maibé to'o tempu ida ita-boot sira husu, públiku kestiona, ami mós bele odamatan nakloke para atu partilla informasaun kona-ba prosesu sira-ne'e. Antes ne'e mós Prokuradór-Jerál Repúblika Nelson de Carvalho hateten, nia sei halo prosesu hasoru instituisaun KAK no PCIC, tanba viola segredu justisa iha prosesu buska no apreensaun iha terrenu. Tuir artigu 74 iha prosesu penál, ne'ebé ko'alia kona-ba segredu justisa, iha liña ida, sita katak partisipante prosesuál hotu-hotu, no ema ne'ebé iha kontaktu ho prosesu no koñesimentu totál ka parsiál kona-ba nia konteúdu labele divulga buat ida. Aleinde ne'e, iha Kódigu Penál, artigu 291 kona-ba violasaun segredu justisa iha liña ida sita katak, sé mak halo determinasaun legál no la ho kauza justa, fó sai ba públiku konteúdu husi asaun prosesuál penál ne'ebé abranje segredu justisa, sei kondena ho pena prizaun husi tinan ida to'o tinan haat. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.